Trik bro. Apapun juga nih bro. Mantap bro. Sangkutannya bro. Sangkutannya bro. Naik bro. Trik bro. Babon bro. Mantap bro. Babon nih bro. Babon bro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi mas bro. Semoga sehat selalu mas bro. Jumpa lagi mas bro dengan sentak pancing mas bro. Sekarang kita coba lagi mancing udang galannya mas bro, di air yang keruh juga mas bro. Masih keruh mas bro. Oke mas bro, bagi mas bro yang telah mendukung channel ini, terima kasih. Bagi yang ingin mendukung channel ini, like, komen, share, subscribe ya mas bro. Oke mas bro, kita lanjutkan perjalanan mas bro. Bang, Kiku, halo. Jangan sampai kesana tadi. 5 pagi tadi nanti. Apa umpan udang? Oh, oke mas bro, kita telah sampai di spot mas bro. Ini spot kita di mas bro. Oke, kita coba dulu mas bro, sini mas bro. Kita putar dulu sampahnya mas bro. Air telah surut mas bro. Semoga hari ini kita dapat rezeki mas bro. Kita buka pancing mas bro. Air masih keruh juga mas bro. Bro, kita lempar mas bro. Bismillahirrahmanirrahim. Strike bro, yang kasar juga nih bro. Keluar kita bro. Oke bro, udang pertama kita bro.
Strike bro. Strike bro. Terus bro. Lumayan lah bro. Tambah-tambah. Kenanya pun lengket aja di sini bro. Strike bro. Strike bro. Mantap bro. Lumayan kasar juga nih bro. Ada bro. Ini bro. Bro. Strike aja bro. Bapun bro. Ngangkut ya bro. Babon bro. Apa yang kena nih bro? Monster bro. Monster bro. Mantap bro. Yang pendek bro. Ini udangnya A+ bro. Ini tenaganya sangat kuat nih bro. Tangannya pendek nih bro. Ini bisa meluruskan mata pancing nih bro. Kuat tenaganya bro. Oke bro. Strike bro. Apa juga nih bro. Mantap bro. Sangkut tadi bro. Kena bro. Baik bro. Baik bro. Bro. Ada juga nih bro. Babon juga bro. Babon juga bro. Tangan pendek bro. Mantap bro. Alhamdulillah bro. Bro, berat lagi bro, berat lagi kita bro. Mantap bro. Oke bro, strike lagi bro.
bro, strike bro, babon bro, babon bro, mantap bro, babon nih bro, babon bro, babon bro, hapus lagi bro, hapus lagi bro. Monsternya bro, strike bro, monster bro, sorry bro, kuat tenaga ini bro, tangan pendek lagi bro, ini tenaganya sangat kuat nih bro, lihat perawatannya tadi bro. Ini bro, masukkan dulu panjangnya. Terus lagi bro, strike bro, lagi bro, bro, lain kena ya bro, ini bro, sini kena bro, tembus bro, bro, panas strike kayaknya bro, air keruh nih bro. Strike lagi bro, di air keruh nih bro. Ada lagi yang makan bro, makan lagi bro, mantap nih bro. Babon lagi bro, babon lagi bro, babon lagi bro. Aduh bro, pas bro, kuat kali tenaganya bro. Tak pancing nggak apa-apa bro, lebih kali dia makan bro. Oke mas bro, kita coba di sini mas bro. Ini hasil sementara kita mas bro. Semoga ada tambahannya mas bro. Coba di sini mas bro. Strike bro, strike bro, babon bro, babon bro, babon nih bro. Lumayan nih bro, lumayan bro. Kena ya bro. Ini bro, dikumisnya lagi bro, kumisnya lagi bro, lihat bro, kumisnya kena bro. Lagi bro, bro,
bro, strike bro. Up. Main ya bro, main bro. Strike bro, aduh bro. Strike bro. Lumayan nih bro, kasar juga tendangnya bro. Tangannya satu bro, tangannya bro. Main bro. Bro. Satu lagi bro. Double strike kayaknya bro. Double strike bro. Oke bro, lumayan bro. Ini bro. Oke mas bro, hari telah sore mas bro. Kita sudahi mancing hari ini mas bro. Bagi yang suka channel ini, terima kasih mas bro. Bagi yang mendukung channel ini, jangan lupa like, komen, share pada teman-temannya, dan subscribe-nya ya mas bro. Oke mas bro, inilah hasil kita mancing hari ini mas bro. Bro, hasilnya mas bro, lumayan juga mas bro. Ada bubble-nya 2 ekor mas bro. A1 nya 2 ekor mas bro. Ini mas bro. Ini mas bro, 2 ekor mas bro. Yang remajanya ada 4 ekor mas bro. Ini mas bro, lumayan lah mas bro. Tuh, hari ini cukup lumayan. Oke mas bro, tunggu video-video selanjutnya mas bro. Semoga terhibur dengan video ini. Oke mas bro, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.